Zorsuz жерге алдында келгенбиз. Мен сени мында неге ертип келгенимди билесиңби? Жок. Сен жеңистің сыры неде деп ойлайсың? Күште, дайындықта және дұрыс. Бірақ жеңіске керек тағы бір деңе бар. Оны әке? Сенім. Әке, менде кішкене уайым бар. Маратпен салыстырғанда мен кішкентаймын ғой. Бәрібір ол күштірек сияқты. Қарашы бала. Мұнда елдігімізді сақтап қалу үшін ерлік көрсеткен қаншама батырлар жатыр. Я, әке, мен де елге үлес қосқым келеді. Бірақ батырлардың бәрі денелі дәу болған ғой. Балам, бұл батырлардың бәрі алып күштің иесі деп ойласаң, қателесесің. Адам қарсыласын тек күшпен, дененің үлкендігімен жеңеді деп ойлама. Сонда олардың жеңістеріне не себеп болды? Олар ел үшін, жер үшін және болашақ ұрпақ үшін күресте жеңіске деген үлкен сенім көрсетті.